mulai terus mulai jalan dulu timer dulu wis jalan Mas. oh ya wes tadi buang nah ciri khasnya kan pun susu warna hijau belangkonya banget keris mbak bewok akhirnya itu kan Yo akhirnya ya nih untuk sementara ini maksudnya dari kita sih saya masih belum warga kita dan masih belum kuat masih belum bisa aja oleh kuat sebenarnya galak saya panjunan hasilnya iya panjunan nanti terbang kan anak yang pangon kan apa rani tunggu makam panjunan kan iya panjunan ada panjunan nah cenderungnya raja panjunan tuh iku anu ya dedengkote jare iku hah iya nah priben yang kita kurang paham doh ada ngomongan dulu lagi harus bisa membenarkan gitu maksudnya membenarkan dalam artian itu ucapan iya jadi kita yang belum tak telusuri kita di panjunan di kan tuh Mas iya nanti kan kita belum tak telusuri kita belum tak apa kan hanya aku kan kita belum konek karena boleh loh Mas jadi kan sendiri apa seng daerah Pelangon apa daerah seng Cirebon lah gitu kita belum ngobrol kita dia kan ngono nah maksudnya kita kok kun benda kun bisa dari episode per episode dalam artian judul keris mbak bewok nah jadi ningkono iku ana tulisan dalam deskripsi kan non jadi di sini dapat dari saudara ini asal mula kan enggak jadi orang kan enggak cuman ngelihat videonya tapi kita punya deskripsi dalam artian itu tulisannya tuh gitu karena apa kan nggak semuanya orang itu lihatnya itu secara visual itu dalam artian itu ya video itu tuh kalau ada ibaratnya keterangan kasaran deskripsi itu kalau orang kan akhirnya oh iya nah semakin orang baca itu kan semakin penasaran akhirnya kan gitu caranya ya jadi oh iya asal usul ini dari sini Mbak Bewok itu dulunya apa gitu apakah si itunya dari kerajaan apa Panjunan memang Pangeran Panjunan apa gimana nah nama Pangeran Panjunan sendiri itu siapa namanya kan gitu ya wajar kan gitu jadi kan secara ketemu sama ya katakan kayak wong sejarawan mungkin ya dapat terus secara kasat mata dapat kan gitu maksudnya nah kita mau apa dulu Mas sisi sang Mataram sisi sang resmi ini sisi kan tempatnya nano Pandawa 5 sang Mataram baru mungkin tersulah nggak ungkap tuh kok nggak ungkap kok itu maksudnya jadi kalau sekedar cuma rame bikin konten kayak gini-gini sih mungkin ya orang cuma sekedar menikmati melihat saja gitu tanpa skin kan ibaratnya judul bisa gawe penasaran kan akhirnya kan penasaran kok judulnya ngeri pisan kan yang penting oh iya alurnya ceritanya nyambung ya depan
Maksudnya sih konon bikin cerita, maksudnya kan kebanyakan kan gini, konten-konten yang sudah terkenal kayak semacam podcast ya. Podcast bagaimana wong podcast itu cuman ngomong baik kan. Sehingga bisa dimasukin ke YouTube dalam macam kan. Live bisa dilakuin di stasiun TV. Jadi yang dilihat mungkin visualnya dulu ya langsung ya. Visualku dalam artian live secara langsung bisa dilaksanakan. Oh, Mbak, bawa untung mana nih? Hah? Mau bawa untung? Iya mau. Hah? Ya pun Mbak. Iya kita lagi micet tuh. Loh. Hah? Terus yang penting ya apa yang harus tak standby. Soalnya akeh anggone. Iya wis, ngono kok. Ya ngono, Mbak. Ya ngono kok. Jam 9. Jam 9. Tutup warung bebas, tutup warung bayar. Tenang ah, baik ya. Ya. Terus tutup warung bedek. Ya, Cek. Terus tutup warung baik. Terus tutup warung. Ya, enak, meleleng waktu we. Yo, mangga, Assalamualaikum lanjut. Pas itu mana deh, ini warung. Kapan? Dikit pernah mana? Ya, ini warung. Nah, kita nyong dia cuma jangan kita istong di mana ning wong iku. Jadi ya kita Ning warung kali tengah. Kali tengah. Lu kali tengah lu. Kali bulu sih. Kalau ini Perumahan kok, kan kono perumahan kali bulu ka. heeh. Ya, Dagang biasa, jajanan, rokok apa. Kopi, Indomie, gorengan. ini lama-lama gua dilagui apa? Selawatan bae, Mas. Selawatan. Nanti kayak video. Bukan musik kayak baik. Ya musiknya bae di papan. Teng. Musiknya bae di papan, lihat itu ya. Situasi nama mus mamae kang sakit parah kayak Pak Haji kan selawatan kan iku. Oh. Halo. Warung pada tutupnya jam 8. Oh. Musiknya lah dia dah. Pantesan. PPKM. Putak puyeng kakek mikir. PPKM tuh. Putak puyeng kakek mikir.
sewengi ku pirang uang biasa Mas? Bisa 3 bisa 4. Sewengi ku ya. Iku pengen gawe warung tak mau. Iya. Oh, Tanah. warung apa nih? Ya terserah Rabi beda dengan apa. Masalah ya. Iku mau rapi ente tak? Iya. Pengen kan kurus perasaan. Ya ngurus ini lagi senang malah. Oh, ya kan perasaan pengen kan kurus kan? Iya. Kalau anak ini sudah gede apa ya? Kan paling cilik umur pira? Setahun. Hah? Setahun. Setahun ya. Setahun lebih lah. Hmm. Apa sekali? Hah? Apa? Sangat
Kalau kan dulu kan anak yang bisa mas, Oh. mengungkap apa, mengungkap risiko. Ah. Tanya aneh kan? Iya. Kamu ngono. Mungkin pertanyaannya mau ngono lah, dia kan terus. Jawabannya mau ngono nih. Jadi mana apa ini kan mau siapa mau beli aneh apa sih ini? Jugan. Main jugan. Kin ke Jawa ulah apa? Jangan lagi kayak aku. Ya berarti mandingnya apa? Mas kapit. Kapitnya. Iya. Orang di dokter nama. Ini Jangan 10 mana semua. kapit pantesan. Apa kok kapit itu identiknya Bang Sule? Iya, terus sampah gabung. Hah? Kayak nasi kuning. Nasi kuning. Hari apem enggak bulan apa? Apa? Oh Sapar ya. Kayak nesak segar kuning kalau. Iya. Allah. Wah. Winning ini Bang Sule. Wah. Wah. Kenapa damai tuh Pak? Bismillah. Oh, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.